السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para masyayikh, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para tokoh agama dan tokoh masyarakat, kong-langkong majlis keluarga Pondok Pesantren Ummul Qura As-Suyuti, majlis keluarga Kebun Anyar, majlis keluarga Toronan, majlis keluarga Tacempa, majlis keluarga Al-Karomah, sadhâjâ majhâdhi', sadhâjâ bhâlâ, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi tuan rumah, tarètan Muhammad Farid, sareng Èbhu Hajjah Rabi'ah otabâ Hajjah Sam'ah. Sè abdhina jhughân amolja'aghi sadhâjâ para undangan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, tanpa terkecuali jhughân rombongan Majlis Shalawat Al-Muhibbin rahimahumullah. Alhamdulillah, è dhâlem kasempatan malem arè samangkèn, abdhina atas nama keluarga besar Tarètan Muhammad Farid otabâ Èbhu Hajjah Rabi'ah, Èbhu Sam'ah, memanjatkan rasa puja dan puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ para ajunan sadhâjâ, otamaèpon malem arè samangkèn kita bersama dipertemukan è dhâlem sèttong majlis yang insyaallah penuh barokah. Èngghi ka'dinto istighasah bersama, anyo'onnaghi saporana almarhum Haji Fathur Rahman, sè samangkèn ampon dâpa' dâ' 1000 arè wafatèpon. Malar moghâ sadhâjâ parnyo'onan, sadhâjâ kalakowan bhâghus aropa sadaqah, at-ta'lim wa ta'allum, istighasah, jhughânan silaturrahim, sadhâjâna dhâddhi panebbhus dhusana almarhum, èpasalamet dhâri sèksa kobhur, èpamaso' sowarghâèpon Allah, rè-karèna kaluwarga, rajina, potona, katoronna, malar moghâ dhâddhiyâ kaluwarga bân dzurriyyah thayyibah. Amin. Shalatullah wa salamuhu, tambâ'ân rahmat dhâri Allah, tambâ'ân kasalameddhân dhâri ajunanèpon Allah. Samoghâ ta' bu-ambu èatorraghi dâ' junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ keluarga, ahlil bait, para sahabat, dan juga pelanjut perjuanganèpon beliau. Atas nama keluarga besar Tarètan Muhammad Farid sareng Èbhu Hajjah Sam'ah, abdhina ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong atas soddhina para ajunan sadhâjâ ngarabuwi undangan abdhina sakaluwarga. Abdhina paham, ajunan sadhâjâ ghâdhuwân tugas è dhâlemmèpon bi'-dhibi' sèbâng. Bhâghus, munajah ma bainal isya'ain. Jhughânan mungkin bâdâ onjhângan è tempat laèn otabâ tugas umum kemasyarakatan. Namong ajunan nyambhâdhânin èhlas ngarabuwi undangan abdhina. Abdhina ta' bisa males pa-ponapa. Malar moghâ Allah sè malessa langkong samporna. Jazakumullah khaira. Abdhina nyo'ona sambhungan du'a maghfirah kaangghuy almarhum Haji Fathur Rahman sè ampon adhingghâl abdhina sakaluwarga, sè samangkèn ampon dâpa' 1000 arè. Samoghâ abdhina sakaluwarga bisa melanjutkan lalampan bhâghus dâri almarhum, bisa alanjuttaghin nyambhung kaluwarga dâ' kaluwarga-kaluwargana almarhum. Bân tantona, samoghâ'â kami sakaluwarga bisa sehat, lanjhâng omor, bân tantona bisa memberikan manfaat dâ' ka manossa sè laèn. Salanjuttèpon, bilâ bâdâ hal sè korang sondhuk dâ' ka pangghâlina para ajunan sadhâjâ, otamaèpon para ulama, bhâghus dâri tempat, suguhan, cara pamangghi dâri pihak keluarga besar. Bilâ korang sondhuk, korang parjhughâ, korang patot, korang pantes è dhâlem pangghâlina para ajunan, nyo'ona sapora. Abdhina sakaluwarga ampon berusaha semaksimal mungkin kaangghuy menyambut ajunan kalabân panyambutan sè sangat samporna, namong ka'dinto ampon bâgiyân sè èparèngaghi Allah dâ' abdhina sakaluwarga. Sekali lagi, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, èmot dâ' ka Haji Fathur Rahman, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ merasa bahwa Haji Fathur Rahman akaton ghi' bhuru sèdhâ. Akaton ghi' bhuru sè along-polong. Akaton ghi' bhuru sè ghi' bu-dhâbuwân, ghi' moy-tamoyan. Tapè tanpa terasa, beliau ka'dinto ampon dâpa' dâ' ka 1000 arè dâri wafatèpon. Ampon 3 taon meninggalkan kita bersama. Èmot dâ' ka urusan ka'dinto, abdhina èmot bâdâ sèttong carèta. È dhâlem kètab Hilyatul Auliya, bâdâ ulama besar, beliau alim, beliau ahli tafsir, beliau ahli hadis, kèng bekas perampok. Beliau asmana Asy-Syaikh Fudail bin Iyad. Beliau berasal dari Asia Tengah, di daerah Khurasan. Spesialis rampok dari daerah Abu Warda sampai Sirjis. Dhâddhi, dari daerah Abu Warda sampai Sirjis, perjalanan panjang ka'dinto. Mènabi bâdâ orèng soghi mèyos samalem sareng para pekerja-pekerjaèpon, ka'dinto pagghun tako' sè mèyosa, gara-gara bâdâ rampok rajâ èkatako'è angko bâlatèr nyamana Fudail bin Iyad. Beliau ka'dinto para rabu ulama besar di abad ke-8. Coma hasèlla beliau ka'dinto taubatan nasuha, sampè' beliau berguru di mana-mana, sampè' bânnya' ollè sanad èlmo. Sanad hadis, sanad tafsir, dan yang terantik dalam sejarah, ternyata Fudail bin Iyad sè bekas rampok besar ka'dinto, dhâddhi ghuruna Imam Syafi'i, dhâddhi ghuruna Abdullah ibnil Mubarak. Allahumma shalli ala Muhammad. Sèttong bâkto, sèttong bâkto, bâdâ orèng lakè' tapangghi sareng Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad ka'dinto kemudian marèksanè ka orèng kapanèka, "Omor saponapa empèyan, Ma'?" Rèng lakè' panèka pas ajâwâb, "Abdhina omor 60." "Paham sampèyan èngghi, Bhunten. "Fa anta mundzu 60 sanatan tasiru ila rabbik, yusyiku an tablugha." Sampèyan nèka mangkèn la omor 60, parjhâlânan menuju Allah, sakejjhâ' aghi' sampèyan bhâkal dâpa'. Sakejjhâ' aghi' sampèyan bhâkal matè. Karna èdhâbuwi bân rèng wali, èdhâbuwi bân orèng sè paraddhu ka Allah, ghuruna ghuru, maha ghuru, walaupun bekas rampok. Kemudian orèng lakè' ka'dinto pas madhâbu, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Ngejjhit. "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Kemudian Fudail bin Iyad ka'dinto pas adhâbu, "Madza taqul? Empèyan ghi' bhuru abhânta napa?" "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Sampèyan abhânta, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." "Ta'lamu ma taqul?" Empèyan onèng ghi' maksodda innalillah wa inna ilaihi raji'un? Napa kèng ghun kabiyasaan? Bân bâdâ bhârâng ngejjhit pas ngoca' innalillah wa inna ilaihi raji'un. Napa ghun sanèka? Napa sampèyan paham kalimat innalillah wa inna ilaihi raji'un? Walaupun ghânèka dhâbuna Allah, "Wa basysyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah." "Wa basysyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Napa ghun ghânèka sampèyan sè onèng? Mangkèn dhimèn kèyaè. Ponapa maksodda inna lillah wa inna ilaihi raji'un? "Fassirhu li ya Aba Ali." Nyo'ona ka'dinto, tafsèrèn, abdhina matoro' onènga. Apa kata beliau? "Qauluka inna lillah wa inna ilaihi raji'un, taqul ana lillahi abdun wa ana ilaihi raji'un." Bilâ sampèyan ngoca' inna lillah wa inna ilaihi raji'un, berarti sampèyan la bângal ngoca' sadar jhâ' sampèyan panèka kabulâna Allah bân pastè abâli ka Allah. Tidak ada yang terlewat. Urusan matè ka'dinto tidak ada yang terlewatkan. Bân matè ta' adhânte' sabâb. Ponapa? Ta'addadatil asbab wal mautu wahid. Sabâb-sabâb matè nèka bânnya'. Wal mautu wahid, tapè matè rè sèttong, ta' adhânte' sabâb. Ta' adhânte' sabâb. Ma' sapanèka, bâdâ orèng, "Wa man lam yamut bis-saifi, mata bi ghairihi." Bâdâ orèng ka'dinto èpatè'è, èpeddhâng, ècoco, ta' matè, tapè adhânte' ternyata bâdâ bâkto laèn ta' osa peddhâng, matè. Mangkana kaulâ bân sampèyan para rabu, jhâ' ngal-bângal ka patè, iyâ pagghun ta' kèra maju. Jhâ' ko'-tako' ka matè, èngghi la ta' kèra mundur. Dâ' remma nyarana? Èngghi to, rè yap-siyap saos. Yap-siyap saos. Torè. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, nalèkana orèng ka'dinto sadar bahwa abâ'na ka'dinto kabulâ, bân abâ'na ka'dinto bhâkal abâli dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng kapanèka, dhâbuna Fudail bin Iyad, berarti orèng jârèya la yakin jhâ' sakejjhâ' aghi' bhâkal abâli ka Allah, èadhebbhâghi dâ' ka Allah. Mon èadhebbhâghi ka Allah, berarti akan dimintai pertanggungjawaban. Mènabi ampon dimintai pertanggungjawaban, berarti orèng panèka harus siap-siap untuk menjawab pertanggungjawaban tersebut. Ghellâ' non, ka'dinto tidak mudah. Tidak mudah. Abdhina ango' apidatoa neng è lowar tèmbhâng apidatoa malem arè mangkèn. Apa-napa? Dhi'-majâdhi' ghenna'. Ka'-kaka' ghenna'. Mon alè' kaulâ ta' kapèkkèr. Mabâ'ân. Èngghi. Alè' makè la alèman roco kaulâ. Kèng mon dhi'-majâdhi', ka'-kaka', saseppowan, ghuru, mangkèn akompol, ngètèk. Ta' locèr padâ bân biyasana. Anapa? Ngètèk. Padahal ghuna pidato, dâ' remma ghu'-lagghu' mon è ajunna Allah. Bârâmma ghu'-lagghu' mènabi è ajunna Allah? Kadhi ponapa ghu'-lagghu' mènabi è ajunna malaèkat? Ngètèkan polè. Tan na'-kana' nervous. Pakellar pa' alèmè para rabu mon neng è ajunna ghuru. Ngètèng. Pakellar pa-alèmè para rabu, mènabi èajuna orèng sè èkatodhusi, lobâr. Kaulâ kon andi' kanca bilân adzan sapanèka, kèng kaulâ ta' bhâi-ghâbâyâ ongghuwân. Onèng èpakon adzan bân kèyaè. Abâ'na mamong. Alèm panèka, alèman bân kaulâ, kaulâ napa jhâ' ta' alèm, ghun pènter acaca. Panèka adzan, kèjhâ' nyaman. Acora' kèng pèdè, padahal sala. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Pèdè dhiyâ. Èdulin bân kanca, mè' pas ngèdingngaghi, yâ. Rè'-marè'na ètanya'aghi bân kanca. Sèpa adzan pon kèya? Mo, jhâ' rèng engko'. Padahal sala. Sè ètanya'aghi, bâ'na sala ghellâ'. Iyâ, ta' èko. Sala ka'dinto para rabu, ta' èghâressa. Apa-napa? Bâdâ èajuna orèng sè èkatodhusin. Pas kadhi ponapa mènabi kaulâ bân ajunan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah? La yatakallamuna. Tes, tes. Ma' ngamok, Mul. La yatakallamuna illa man adzina lahur Rahman wa qala shawaba. Mereka tidak bisa berbicara apa-apa di hadapan Beliau. Mereka tidak bisa berbicara apa-apa di hadapan Allah kecuali berbicara baik, berbicara benar, tak bisa lecek. Allah andi' sifat Latif, Allah andi' sifat Khabir, Allah andi' sifat Al-Alim. Ngaonèngè. Adhu, ma' dhâddhi ghun kalakowanna ghulâ bân sampèyan sè paddhâng nyerreddhep aghâ' panèka. Èpon neng kètab Al-Husunul Hamidiyah, bâdâ bilis celleng molos. Neddhâ' neng è bâto celleng molos. È malem petteng celleng calèmotan, nyerreddhep è ajunanna Allah. Apa polè ghun dhâng-paddhâng ghâ' panèka. Atèna kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu. Apa yang menjadi was-was, apa yang menjadi bisikan dalam hati, Allah paham, Allah onèng. Napa sè èkalako kaulâ bân ajunan? Onèng sadhâjâna. Pas ghu'-lagghu' lècèka, ta' bisa. Padâ bân orèng bâdâ è pengadilan, di sidang, tidak bisa berbicara apa-apa bila bukti sudah otentik dan memberatkan. CCTV bâdâ, hasil rekaman HP bâdâ, saksi memberatkan. Acaca napa? Banding, jân èokom. Nèka ghun ka hakim sè bâdâ neng Jakarta. Kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu', hakim maha hakim. Èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto sè èkalako. Sadhâjâna bânnè namong kalakowanna sè ècatet, tapè juga lampet-lampetta, bekkas-bekkassa, pengaruh-pengaruhnya ècatet sadhâjâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada satu pun yang terlewatkan. Kan berrâ' nèng. Yâ mon ghun matè yâ bilâ bhâi. Kèng rèya enner sè ruwet. Mangkana noro' madhab Sayyidina Ali bhâi. Sayyidina Ali ka'dinto andi' sèttong prinsip. Prinsip saka'dinto. Engko' jhâ' sakèng èpatabâr matè satèya maso' sowarghâ. Èolangana polè. Engko' jhâ' sakèng èpatabâri matè satèya maso' sowarghâ. Pas ghi' bâdâ panabârân polè, engko' ètunda matè kèng bhâjeng ibâdâ, maka engko' lebbi mèlè ètunda kèng bhâjeng ibâdâ. Anapa? Ko' mon matè satèya maso' sowarghâ. Pas maso' ka sowarghâ, sèttong sowarghâ, tingkatan jârèya, yâ jârèya la tingkatna engko'. Tapè mon engko' lanjhâng omor, bhâjeng ibâdâ, istiqomah, ngadhep orèngnga, atè sèngko' ngadhep ka Allah, muraqabah, musyahadah dâ' ka ajunanèpon Allah, kongang Allah matèngghi tingkatan sowarghâna kaulâ. Malar moghâ kita bersama terollè panèka. Amin. Lagi napa? Èngghi. Yâ, yang mola dâpa' dhu bâdâ roma. Jhâ' tanèng pellang. Mangkana ca'èpon Habib Hasyim Banyuwangi, santrèna Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri, napa dhâbuna? Malaèkat maot nèka nè'-kènè'. Kèng makè nè'-kènè' ca'èpon, anapa malaèkat maot nèka nè'-kènè'? Malaèkat sè temmo la ngennèng è tacempa, duwâ'. Temmo la ngennèng è kapangaporan, kasorang. Sakejjhâ' aghi' la temmo ngennèng è Blumbungan, tello'. Ri'-bâri'na la marè ngennèng, 53. Apa? KRI Nanggala, la tasellem. Temmo la ngennèng, la ta' mèlè bâdâ è attas abâng-abâng, makè kapal ghâgghâr. Bhender? Apa polè ghun nongko' nèng nong-ghunong sè nè'-kènè', lobâr. Mangkana kaulâ bân sampèyan para rabu ta' neng-tennang, kessèt malaèkat panèka. Nè'-kènè', kèng ca'èpon Habib Hasyim, makè nè'-kènè' malaèkat panèka ca'èpon. Aèng sè bâdâ è tasè' seluruh dunia èsèlènaghi ka sèrana malaèkat maot, ghi' kabuwâ. Iyâ bânnè kènè', can. Lagi nemmowa orèng. Nemmowa. Buru ka dâ'emma. Ma' nyarè lako. Dhâddhi sè saè ponapa? Awwè sampon torè. Sè pentèng siap. Lah, persiapan panèka kadhi ponapa? Mangkèn mungkin Lè' Farid, Abdullah, Dullah, nyelok Dullah. Yang malarat nyarè rèng Dullah. Èghi-ghiri aghellâ'. Èro-soro aghellâ'. Dhâddhi la rèpot. Ta' ètemmo maksod rèng la aghellâ'. Teppa' kasebbhâr ghâllu Dullah. Tao mon ka binèna bâ' aghellâ'. Iyâ, aghellâ' ghiyâ. Bu Jisam, Dullah, Pak terros Pak Farid, sakeluarga mungkin sangat merasa kehilangan ka almarhum. Kaulâ pas enga' para rabu nèng Tanbihul Ghafilin, bâdâ orèng èbuwâ' kathèl. La ilaha illallah. Nèka kendaraan masa depan. Mon kendaraan masa kini, nèka mobil sampèyan sè theng-ghântheng nè masa kini. Kèng mon ghuru kendaraan masa depan, ta' patè rowet, makè bensin ongghâ. Kor sèmèkol la pakanè mènta ngalto-ngalto. Hah? Kendaraan paling keramat, bro. Makè dâ' mayyit mon lèbât, bâk ngis-prengis dâ' remmek. Nèka kan bâdâ kobhurân dâjâna, nèka ghi. Anèka bâdâ asta di dâjâna nèka. Kan bâdâ kathèl lagi nèka. Lèbât ngabâs kathèl ètto, ta' ètemmo dâ' remmana pèkkèran, bâng nyalambâng. La ka'dinto èbuwâ' di kathèl, lèpèkol, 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 pas bâdâ rèng nangès. Nangès talèbât. Nangès. Parèksanè, bâdâ rèng wali bâkto ghânèka. Sèra sè katangès sampèyan? Èngghi sè matè ka'dinto, Kèyaè. Abdhina èman, Kèyaè, ka'dinto, abdhina kan nangès, èman, Kèyaè, abdhina, Kèyaè. Napa dhâbuna? Sè parlo ètangèsè bânnè sè matè, Pa'. Sèra, Kèyaè? Empèyan. Sè parlo ètangèsè nèka empèyan, bânnè sè matè. Mon sè matè la marè, tatemmo bân malaèkat maot la marè, ètajâ' nyabâna la marè. Empèyan onèng. Dhâbuna Gus Baha Nur Salim, santrèna Kè Maimun Zubair ghuru, mangghi sèttong ibarat. Èdingngaghi. Ghu'-lagghu' nèka na, malaèkat nèka sè palèng modi matè kan malaèkat maot. Dhâddhi, èparèksanè bân Allah, "Matè kabbhi, Laè?" "Èngghi." "Enjâ' ghi' bâdâ, yâ?" "Bhunten, sobung sadhâjâ, Ma'." "Enjâ'." "Bân, sobung sadhâjâ?" "Bâdâ." "Pasèra?" "Bâ'na jârèya." "Awo èngghi, engko'." La tè-matè kèya. Èdhâbu nyabâna sareng malaèkat maot. Padhâbu ca'èpon malaèkat maot. Ghulâ kaloppaè kètab napa nè? Gus Baha. Anu, ghulâ nyongngo'. Gus Baha, ka'dinto ariwayattaghi ka'dinto. Can malaèkat maot, pan. Engko' jhâ' sakènga tao, èdhâbu nyabâ rè sakè', jhâ' anu ko' laonan lambâ'. Iyâ la, adâ' jhâ' orèng la matè kabbhi. Jhâ' sakèng tao satèya ro kan pendhânan. Jhâ' sakèng ètajhâ' nyabâ rè temmo ko' jhâ' sakè' bilân. Laonan ko', jhâ' ko' ta' tao. Sanè dhâbu dhibi' ternyata nyo'-nyo'. Padâ bân tokang suntik tako' èsuntik rowa. Kan bâdâ, sifat horor malah. Ghâru tokang suntik, kèng sè suntik tako', kan locco kan. Dhâddhi bâdâ orèng tokang suntik. Padâ bân ghâru ana' èdingngaghi na. Bâdâ tokang roma, kèng romana dhibi' bucor ta' kajhâpo. Bâdâ ghi? Alhamdulillah. Ma' bânnya'. Wah, mon romana orèng, mon soro nokangè, ghâghâ. Kèng romana dhibi' bucor ta' jhâpo, jâ. È dimma bâdâ pandiyan dhi' calo'? Adâ', èjhuwâl kabbhi. Nèka dhâbuna Kè Sattar almarhum, ghâru, pas salipan dimma rè toy. Ka'dinto èdhâbu nyabâna. Allahu Akbar. Nèka èdhâbu nyabâna. Ka'dinto sakè', ora, ro? Sakè' terlibat. Nah, samangkèn torè persiapan. Dâ' remma kènto terro lang-maèlanga sakonè'. Rassa tako' ka'dinto lang-èlanga sakonè', dân ghulâ andi' dalil ka'dinto para rabu, bân dân ghulâ èbhâkta samangkèn, ka'dinto bâdâ dhâbu dâri Habib Umar bin Hafid. "Man arafallah, shaghura indahu kullu syai'. Wa man ahabballah, hana indahu kullu syai'." Sapa orèng sè kennal ka Allah, sapa orèng sè kennal ka Allah, shaghura indahu kullu syai'. Maka selain Allah èangghep kènè'. "Wa man ahabballah, hana indahu kullu syai'." Sapa orèng sè cinta ka Allah, hana indahu kullu syai', seluruh sesuatu apapun itu akan mudah menurutnya. Pon. Tong. Kennal ka Allah. Para bapak, para ibu, sè abdhina amolja'aghi, bân malar moghâ sadhâjâna èmolja'aghi sareng Allah. Samangkèn, mon èkèr-pèkkèr, tapè, maaf, ghi, tako' sala, tako' lopot, kèng abdhina matora popong èpakon. Kecerdasan intelektual atau yang disebut dengan kecerdasan akal, è taon 2021 ka'dinto para rabu, paddhâng modhâ dhahir tanpa ada aling-aling, ka'dinto è man-ka'dimman ampon èpakalowar. Jelas. Nyarè orèng andi' titel bânnya', jelas bânnya' ampon. Ghulâ ghi' enga' lambâ' è taon 98, èngghi, 98. Bilâ bâdâ orèng andi' titel Drs, Drs, ngètèk, pon. Wuh, gawat Drs lambâ'. Samangkèn Drs, S1, ta' èjâp-èjâpi, mon dâ' apa. Apa polè pagghun titel nga' ghulâ nè SAG, sarjana agak gimana. Ada, ada, ada. Mangkèn panèka mènabi terro bâk èarghâ'âna, ongghâ ghâllu ka strata dua. Magister, MPd, MPdi, MAg, MA bân laèn-laènna. Mon terro bâk èarghâ'âna, mangkèn panèka doktor, strata tiga. Mangkèn nèka jhâ' sakènga tadâ' aturan akademik bâk berrâ', profesor nèka bânnya' mangkèn. Kèng aturan akademiknya bâk berrâ' mangkèn. Terro dhâddhi profesor, karya ilmiahnya begini, harus pernah mengisi di seminar internasional berapa kali. Kènto, èsettoraghin, poin-poinnya èsettoraghin. Berrâ' mangkèn, tangghâ bilân. Dhâddhi setro profesora, berrâ' mangkèn. Dhâddhi mangkèn ka'dinto titel akademik sampè' profesor, doktor, kènto ghâmpang, Mang. Buktèna torè, maaf, ghi, maaf. Jhâ' jhung pegghellân, la kadhung ngonjhâng. Lambâ' nèka mon terro ngangghuyâ toga, akalambhi toga ghâruwa. Ghâruwa osa S1, bhender. Mon ghun BA lambâ' bânnè ngangghuy toga, ngangghuy jas. Karena itu dianggap apa? Sarjana muda. BA. Lo, lambâ' sè terro ngangghuy toga ka'dinto, osa S1. Mangkèn ampon alhamdulillah. Madrasah è man-ka'dimman, sakola è man-ka'dimman. PAUD wisuda. Èngghi napa bhunten? RA wisuda, MTs wisuda, kabbhi wisuda. Kèng tinggal jhâ' gir-gigir. Itu perkembangan zaman. Karena apa? Sering saya katakan bahwa setiap lain tempat, lain waktu akan diikuti dengan lain keadaan. Lain tempat, lain waktu akan diikuti dengan lain keadaan. Buktèna, dhimèn è taon 90-an, orèng abhânta bi' ghâdhibi', aghellâ' bi' ghâdhibi', ghilâ. Kèng mangkèn taon 2021, aghellâ' bi' ghâdhibi', abhânta bi' ghâdhibi', mèsem bi' ghâdhibi', bârâs. Mon bâdâ orèng ngoca' mangkèn aghellâ' bi' ghâdhibi', mèsem bi' ghâdhibi', panèka èkoca' ghilâ, berarti makè sè ngoca' padâ ghilâna. Lain tempat, lain waktu, lain keadaan. Lerres? Paham? Mangkèn nèka dari saking canggihnya HP, maaf, seluruh kegiatan di-handle HP. Sè ngajhi, HP-na. Sè acabis, HP-na. Neng, neng, neng. Neng, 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 neng. Tangghâl 7 kosong napa èssè? Mon kosong acabisâ. Mon aèssè, mator ta' langkong. Aèssè, èngghi ampon. Assalamualaikum. Nah, ya, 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 ya. Bâdâ sè locowan polè. Bâdâ telpon san nyangka pulsa dibebankan kepada Anda. Dhâddhi kiyaèna soro nangghung pulsana. Sanè bi' ghulâ ètanya'aghi, ma' miss call malolo, saporana kèng ta' andi' pulsa. Bâdâ sè a-WA otabâ SMS, bâdâ sè locowan polè. Tanggal 7 kosong apa tidak? Jawab. Ya. Lebur, lebur. Alhamdulillah. Daripada remma' jhâ' la zaman. Èngghi. Ampon. Lambâ'. Adâ. Imam Syafi'i sè ngajhi kètab Muwatta ka Imam Malik bin Anas. Nèka pernah ècarèta'aghi Ustaz Abdus Somad. Imam Malik bin Anas bâdâ è Madinah, sahibil Muwatta. Imam Syafi'i ngajhiyâ ka Imam Malik. Saarè samalem, jheng-manjheng, polana ta' èkalowarè bân Imam Malik. Paèparèksanè, sampèyan anapa'a? Abdhina ngajhiyâ. Ngajhiyâ napa? Kèya kètab Muwatta. Bâdâ saratta. Ponapa? Kodhu apal. Pas adhâbu Imam Malik, kodhu apal. Imam Syafi'i pas ajâwâb, "Alhamdulillah hafal." Bilâ sè ngapallaghi? Molaè bâri' jheng-manjheng. Jhâ' sakèng mangkèn sampèyan acabis ka kèyaè, tarèng ètelpon dâri lowar. Ampon bâdâ è lowar. Èghighirna. Tor, tana. Jhâ' la zaman. Bhender, ma. Jhâ' rèng hokom bhâi aobâ gara-gara perubahan zaman. Bhender. La yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman. Tidak dapat dipungkiri, hukum itu bisa berubah sebab berubahnya zaman. Kè Maimun Zubair, neng YouTube bâdâ, kan mangkèn dalil YouTube. È YouTube bâdâ, dulu, masa saya muda, menerjemah Al-Quran itu hukumnya ndak boleh. Dan tidak ada satupun yang memperbolehkan ulama. Tapi saat ini, barang siapa yang mencoba untuk mengharamkan atau tidak memperbolehkan terjemah Al-Quran, maka orang tersebut yang memiliki pendapat tersebut akan dimusuhi oleh ulama seluruh dunia. Kenapa? Karena zaman sudah berubah. Ca'èpon. Ya, ghulâ padâ ta' kèjhâ' ya. Jhâ' beliau ta' dhâbu. Ghulâ yakin alim. Allamah. Arif billah. Nah, coma para rabu mangkèn kecerdasan intelektual ka'dinto tidak dibarengi dengan kecerdasan emosional dan spiritual. Maksudnya dâ' remma? Pangatako'an ka Allah sakonè', akhlak padâ ta' ètemmo dâ' remma mangkèn. Dhâddhi bâcaan mangkèn ka'dinto nya' kabânnya'an ta' patè bâdâ setrum. Lerres iki. Lerres. Adâ' setrumma, adâ' sambhungnga. Sajâèpon Kè Kholil As'ad, mon orèng andi' sambhungan, padâ bân orèng andi' rantai. Rantai ka'dinto ètalèyaghi ka attas ka bâbâ. Bilâ sambhungan ka'dinto para rabu ghi' pagghun asambhung, dâri bâbâ èpaghuli, aghuli terros ka attas. Nah, nèka pentingnga sambhungan. Ghellâ' dâ' remma dhâbuna Habib Umar. Sapa orèng sè kennal ka Allah, salaèn Allah pas kènè'. Salaèn Allah pas kènè'. Adâ' rassa tako', adâ' rassa sossa. Sèngghâ walina Allah, "Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Perhatikan bahwa wali-walinya Allah, orang-orang kekasih Allah itu tidak ada rasa takut dan tidak ada pernah ada rasa susah. Kenapa? Selain Allah kènè'. Sè èkatako' ghun sèttong, èngghi ka'dinto Allah. Maka tidak berlebihan manakala dulu ada seorang ulama bernama Taifur, seppona ènyamaè Abu Yazidil Bustami. È nalèkana ka'dinto para rabu, kaulâ mangghi sèttong carèta neng kitab tasawuf. Ka'dinto bâdâ santrèna, sobungnga, bâdâ santrèna mator ka beliau, "Kèyaè, ajunan mènabi sèdhâ bâ kadhi ponapa, Kèyaè? Iyâ, bâ engko' ta' èbâghiyâ matè bân bâ'na." Iyâ, lè-bâlè bâjâna matè, matè, Cong. Iyâ, bhunten, pas pasèra pambimbing abdhina, Kèyaè? Pasèra sè morak atè abdhina, pambimbing rohani abdhina? Di-budina Abu Yazidil Bustami apa adhâbu, "Iyâ, engko' andi' sorbanna, iyâ. Arèya kèbâ bhâjâng, mon ibadah sambi." Dâ' nèka patè sassa sakalè. Dâri èstona. Iyâ, dâlâ apa, kan? Terros sossa sokan. Di budina pas ternyata orèng panèka kerrong, kerrong, kerrong ka ghuruna. Pas sèdhâ, sèdhâ ngennes, samè sareng Sayyidina Abu Bakar, satu-satunya Khulafa Ar-Rasyidun sè sèdhâ ta' èpatè'è orèng, namong Sayyidina Abu Bakar. Wa qila, sèdhâna ka'dinto kèng karna ngennes kerrongnga ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga beliau bilâ malem Senin, arè Senin, pastè adhâbu ka pottrèna, "Sènga', engko' satèya jhâ' bâ-tambâi, polana Rasulullah sèdhâna arè Senin. Dhâddhi engko' terro matè Senin, yâ." Ka'dinto para rabu. Ka'dinto, ta' langkong. Pas sèdhâ. Sè surban ka'dinto ètoro'aghi ka dâlem kobhur. Toro'aghi ka dâlem kobhur. Pon. Pas ollè sanapa malem sapanèka, ternyata pas rabu. Rabu kabâlâ terdekat, pèrèksanè. Kadhi ponapa ajunan? Ma fa'alallahu bik? Kadhi ponapa ajunan èpadâ' remma bân Allah è dâlem kobhur? Alhamdulillah, ko' salamet. Dâ' remma sè pas salamet. Malaèkat atanya, "Man rabbuka?" Engko' pas ngoca', "Jhâ' nya'-bânnya' tanya, santrèna Abu Yazid." Yâ, sorban bi' engko' èangka' bâdâ ini. Ternyata pas ta' patè atanya. Tapè ghânèka sorban Abu Yazid. Pon sorbanna ghulâ. Pas sambi. Ètanya'aghi bân malaèkat, "Sorbanna Kè Musleh?" Can malaèkat, "Padâ enna' ma' Kè Musleh jârèya." Empa ghemmet ka bi' engko'. Ta' padâ. Laèn, Kè, laèn. Pettèngan orèng sè ma' ka Allah nèka pettèngan. Jhâ' pon Syaikhona Kholil lambâ' mon maca talqin, beddhâ buku Syaikhona Kholil nèng è dâlemma Kè Fahri, Fahri Lashol. Èngghi Gus Bahagia sè mambeddhâ, adhâbu sanèka, can. Lambâ' nèka Syaikhona Kholil mon maos talqin sanèka. Bân marèna pon ètanya'aghi bân malaèkat, "Man rabbuka?" Jawab dâ' iyâ, "Allah Pangèran kaulâ." Nah, terro marè-marè sanèka. Terakhir pas adhâbu Syaikhona Kholil, can. "Kèng mon ghi' bânnya' atanya, ghi' ta' ghellem marè, kabâlâ nantè engko' kowa." Bâdâ dâ' iyâ, enna'. Mon sampèyan jhâ' ngalbâ. Wassalam, jhâ' lawan. Tako' masalah dâpa' ka dâlem kobhur bân malaèkat mèko. Iyâ, rè. Sè jhâ' lènget-tenget moko. Paham, ghi? Èngghi, shaghura indahu kullu syai'. Kènè' masalah Allah, kènè', Pak. Bân pasèra orèng sè cinta ka Allah? Wa man ahabballaha, wa man ahabballaha, sapa orèng sè cinta ka Allah, hana indahu kullu syai'. Ghâmpang pas ponapa nèka ghâmpang. Èbèrri'na buktè bân kaulâ panjhennengngan. Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto adalah orang yang sangat mencintai Allah dan dicintai oleh Allah. Sehingga orèng sè cinta ka Allah, ka'dinto para rabu èpakon, jhâ' wat-maghâwat. Jhâ' ko-ngako cinta ka Allah mon ta' lèbât Nabi Muhammad. "Fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Toro' engko' ghâllu. Sènga', jhâ' pajhâ' wong matowa. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Sapa orèng sè ngoca' kabâlâ Muhammad, "Bâ'na mon cinta ka Allah, toro' engko' ghâllu." Kodhu lèbât Nabi Muhammad, ta' bisa. Nabi Muhammad ka'dinto la marè èdhâbuwi bân Allah. "Wa izzati wa jalali," demi tang kamolja'an Muhammad, demi tang kaagungan Muhammad, "lau atauni min kulli tariqin," jhâ' sakènga manossa rè dâteng ka sèngko' lèbât jhâlân dimma'a bhâi. Jhâlân dimma'a bhâi. "Wastaftahu li min kulli babin," tok-tok-tokan labâng lèbât labângnga dimma'a bhâi. "Lama fatahtu lahum," bi' engko' ta' èbukka'ana labâng Muhammad, "hatta yadkhulu khalfaka," sampè' orèng jârèya maso' ngadhep sèngko' bâdâ è budina bâ'na. Mon bâ'na èmodiyaghi, ta' sabâ' è adâ', bi' engko' ta' èbukka'ana labâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi Muhammad para rabu, orang yang sangat cinta kepada Allah dan dicintai oleh Allah. Apa buktinya? Nèka, tegghu', tegghu'. Jhâ' pas ghâmpang. Cè' ghâmpangnga èkaandi' Nabi Muhammad bân orèng sè cinta ka Nabi Muhammad. Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi. Tallahi annal arda la tablihi. Bhâdhân sè è dâlem bhâdhân jârèya atèna nyepcep, naccek, cinta dâ' ka Nabi Muhammad, sampè' orèng jârèya lebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Tallahi, demi Allah, annal arda la tablihi, bhumè ta' kèra bângal maancor bhâdhânna orèng ghâpanèka. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan bâdâ orèng sè sèdhâ, enga' è Bojonegoro. Maso' Trans apa ya? Ghulâ nyongngo', maso' Trans TV. Bâdâ orèng è Bojonegoro ngalè kobhurân, bâdâ rèng matè. Ghânèka la tadâ' ampon, la tadâ' pathokna, tadâ' napana. Ternyata bâdâ mayyit laju. Ka'ènto èangka' ka attas, bhâdhânna nèka ghi' lemmes, èpelkot sapanèka ghi' bisa. Èbukka' mowana ta' lowang sakalè. Ghântheng orèngnga. Pas èolok orèng sè dhisa bân kalèbunna, pola tao arèya mayyiddhâ sapa, pola mè' embana, pola mè' jujun. Sakabbhiyânna orèng tadâ' sè kennal, dhâri abiddhâ. Dhâri abiddhâ. Mangkana nèka mon atèna èssè tauhid, atèna èssè tauhid, atèna èssè cinta dâ' ka Allah bân Rasulullah, makè bhumè malarat para rabu sè maancora. Mon bâ'-abâ'ân kan jhât èamba', kan. Terutama bâ'-abâ'ân mosona ola' rè. Kan mon bâdâ sombhâko kan ola' ta' bânnya' mannang-nang mon mannang. Encan olan pangoca' dârbhângka', oh. Èamba'. Mon ta' èpaghemmet bi' engko' emban. Allah. Menurut penelitian, orèng nèka mon matè sè èkakan kaadâ' bân tana mowa. Anèng-anèng. Karna nèka sala elastis, kèng nèka terapas. Congo' mon mowa kan lekkas kèro. Dhâddhi mon mowa malolo sè èjâbbhin, wahai para wanita, glowing-glowing jârèya. Glowing nasè' ghuring, mowana raddhin kèng tanangnga pagghun ghâring. Kèng tèghâl napa pong bâdâ binè'an. Ghânèka malolo èjâbbhin biyân. Wudu'en jhâ' èjâbbhin. Shalawadda jhâ' bâca. Atèna jhâ' pasambhung ka Allah. Ta' osa nantos to'-pètto', lobâr. Lobâr, lobâr. Èghu'-ghângghu' bân ola', èghu'-ghângghu' bân tana, èghu'-ghângghu' bân cacèng. Empèyan onèng, empèyan? Anèng, anèng. Kolè' nèka mon ècapo' koro'. Bâdâ santrè kan bâdâ panyakèt nyamana panyakèt korèng ghâruwa. Kan mon ghi' ta' ècapo' korèng kan ghi' ta' resmi dhâddhi santrè. Èngghi kan jhât anu kan, biyasa nèng ghulâ lambâ' sanèka. Sala dhi' ghulâ bânnè ghun korèng, bân dhâs-dhâdhâssa lambâ'. Ya mon sè pernah mondhuk, tao nèka. Mon ta' mondhuk, ta' tao. Sala paghi' èkèkkè' bân pasukan udara dan pasukan darat, angkatan udara, angkatan darat. Udara rengngè', darat aghâlâta. Bindul kabbhi, kemma ghi' matottong nèka. Congo'. Orèng sè capo' korèng, santrè sè capo' korèng, mon teppa' ka sè bâk pènter, ècothèk sakonè', dâri dâlem ghiri, dâri dâlem dhâghingnga, bâdâ ola'. Berarti ola' nèka ta' osa ngonjhâng dâri lowar, to. Dâri dâlem ghi. Arè ola' malolo. Dhâddhi mon leddhu' sakonè' lobâr. Mangkana bâdâ ulama sè adhâbu, "Sapa orèng bilâ jâgâ tèdung, sè bâdâ è pèkkèranna rèya urusan bhârâng sè maso'a ka dâlem tabu', berarti orèng jârèya arghâna padâ bân bhârâng sè kalowar dâri tabu'." Dhâddhi, mon kodhu urusan sè pèkkèr, urusan ngakan malolo, ngènom malolo, kakanan apa sè nyaman, berarti orèng jârèya arghâna padâ bân bhârâng sè kalowar dâri tabu', makè konèng bânnè emmas. Paham? Ka'dinto. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan mangkèn panèka ngèrèng. Maaf, pon sifat hor la ta' osa katangès. La, la. Ta' osa katangès. Pottra-pottrana bhâghus, rajina bhâghus, ahli sedekah. Tèghâl makè èyumummaghi ta' kèra bhâtal. Molaè sè cerrè', molaè noro' asedekah. Sala ghi' asedekah, ma' bâdâ. Rèng soghi paghi' ngambâ' amal, ghun dinna' rè. Acapèngan, jhâ' Farid can ghun. Acapèngan, Bu' Jisam padâ neggu'. Santai. Ghulâ sè aberri'na todus. Mon pas maghâghâr 20, jhâ' mon aberri' kadhâng sajuta. Èngghi abâ' maghâghâr 20, ghâllu ra ghâllu. Maghâgghâr 20 èsabâ' neng canthengnga. Jissa mon aberri' sajuta, ta' patodus. Ghulâ tokang morok. Dâ' remma rè, can. Ya, iku akhirnya, Pak, ta' berri' sakalè, Pak. Ya. San-mèsan. Ta' ghenna rè, nya. Ghulâ ta' kobâtèr, tan. Mon to-poto, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kompolan-kompolan sholat berjamaah napa? Bâdâ koloman na'-kana' dât-ngodât. Oh, alhamdulillah. Pasadakana luar biasa. Ka para kiai, para masyayikh, lebur abis campil. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sifat hor. Nèka pon la èsèlèn terros. Ollèna ngajhi ana'na rajin èsèlèn terros, empot èkèrèmè. Halo. Sè ngètèk rèya nèng bâ'-abâ'ân, bâ' bârâmma ghulâ. Tako' pagghun du-ghâridhu rebbhu'ân sangkol. Tarèng nèka sè ngètèk ghulâ, ongghu ngètèk. Tako' pagghun rebbhu'ân sangkol. Mon nèka kan jelas, Pak. Bânnè arebbhu' sangkol, tapè mengembangkan sangkol. Ta' èngghi. Berkembang, berkembang, berkembang. Ma' abâ'na tako' pagghun arebbhu'ân sangkol, ta' bisa lanjuttaghi parjuwanganna abâ'. Nèka sè kangètèk. Karna poto ka'dinto bâdâ duwâ', bâdâ khalaf, bâdâ khalfun. Mon khalaf adalah poto sè malolo adu'aaghin bângaseppona ta' bu-ambu, nyedekkaè bângaseppona sè ta' bu-ambu. Tapè mon teppa' ka khalfun, budhu. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawati fasawfa yalqauna ghayya. Dan mengganti generasi setelah itu, generasi jelek yang tidak sholat, mengikuti hawa nafsu, fasawfa yalqauna ghayya. Orèng ghânèka, na' poto nga' kènto, bhâkal tatemmowa bân kasessatan, posang. Nafsu ètoro', posang. Jibat hor, insyaallah salamet, ampon, salamet. Salamet, salamet. Dâri sadhâka bân laènna salamet. Ampon, husnudzon, salamet, salamet. Oleh, bu, kajâ onjhângan. Ya, pon Habib Salim, kajâ. Jhâ' ghân muwang duri dâri jhâlân, kèng tako' nyocco' ka sokona orèng. Pas mator, "Ya Allah, abdhina sè muwang duri dâri jhâlân, kèng tako' nyocco' ka sokona orèng, ghânjhârânna padâpa'aghi ka eppa' sè ampon sobung omor." Ya, sapora. Apa polè nèka? Jhâjhân, nasè', kabbhi bâdâ. Oh, sapora, Pak. Kèng ghun bâ'-abâ'ân panèka. Nah, dâri ka'dinto. Ngèrèng, kaulâ ajunan, bilâ bâdâ acara kadhi arè samangkèn ka'dinto para rabu, sambi ngen-bângen, sambi abâ' ka'dinto, introspeksi diri, muhasabatun nafs, malar moghâ abâ' ka'dinto dhâr ghi' bisa èrejhekkèyaghin. Rejhekkèyaghin ponapa? Bisa atobhât sabellunna matè. Amin. Bisa mabânnya' amal bhâghus. Amin. Nalèkana matè malar moghâ èpaghâmpangana ajhâ'ân. Amin. Bân marèna matè dhâri sapora dhusana. Amin. Kèng amin malolo ta' cokop. Amin malolo ta' cokop. Ghu lako wae tanya'aghi bân malaèkat, "Dâmma rè maso' sowarghâ? Apa bhândhâna?" "Amin," nèko. Ngalto jhâ' la-pola. Ngalto. Mangkana sampèyan makè du'aaghi dhâr maso' sowarghâ abhâreng Kanjeng Nabi, makè ghân bilâ ta' bisa. Boh, kan ayatnya jelas, kè. "Wa may yuti'illaha war rasul, fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin, was siddiqin, was syuhada'i, was shalihin." Kan jelas, kè. Sapa orèng sè taat ka Allah bân taat ka Rasul, maka orèng jârèya bhâkal èpapolonga bân orèng-orèng sè la marè èberri' nè'mat bân Allah. Pasèra? Nabi, siddiqin, syuhada, shalihin. Tapè dâ' remma jhâ' pon nèng tafsir. È tafsir èdhâbuwâghi, "Wa laisal muradu bil ma'iyah al ittihada fid darajah, wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Sè èkoca' along-polong jârèya bânnè pahabhâreng maso'en, bânnè pahabhâreng kennengnganna. Ta' bisa, kè. Laèn, ibadana laèn. Nabi Muhammad bârâ padâna ghârâ-ghârâ asolat. Ghulâ bân sampèyan bârâ kèya sokona ghârâ-ghârâ asolat, kèng tapalèco' santa' ghâllu. Ta' bisa, ta' bisa. Laèn, kè, laèn, kè. Tapana laèn, ibadana laèn, kalakowan bhâghussa laèn. Sè penting ghulâ bân sampèyan, dhâr tanoro'a maso' sanèka bhâi, pon. Yâ, kèng jhânjhiyân torè. Sampèyan mon maso', sambi lè-tolè, ghulâ tako' ta' maso'. Polana abâ' nèka cè' bucco'. Abâ' nèka ta', ampon, dhusa malolo. Yâ, ghulâ maso', èsarè, yâ. Yâ, mon padâ ta' maso', jhâ' rè-sarè, yâ. Yâ, nikmati masing-masing. Berarti la padâ ta' ghenna'. Kèng mon can akal, can akal tapè. Bân can dalil, acora' maso' sampèyan. Cora' maso'a. Anapa? Maso' ka standar ibadana pon. Kan bâdâ hadis riwayat Muslim, hadis sahih. Bâdâ ma' dhâbuna, "Ya Rasulullah, maaf, ghi, ghulâ ma' bâk mèt ma' abit, nèka sè ngonjhâng la abit." Sissam ka compo', bân Dulla, bân Farid yang ta' patè bâdâ bhânta. Dullana, Dullana. Ta' langkong, pasamporna'aghi. Rajâ biaya. Dhâddhi ghulâ tako' ècabut polè cabisân. Dhâddhi ghulâ usaha bâk abit. Saporana, Kèyaè. Dhâddhi ajunan mènabi duka'a abdhina bâk abit, duka ka Dulla, jhâ' duka ka abdhina. Saporana, saporana. Dhâddhi ghulâ marèn ghi' ka Lenteng, Lenteng Sumenep, langsung ka Lenteng. Ghulâ nelpon ka Lenteng, "Jhâ' ru-ghuburu, ghulâ andi' acara keluarga." Tako' èghighiri jârèya. Makè ros-koros nyengngit jâ bâghighiri. Pon, ghulâ mator. Èdingngaghi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dan ghulâ sareng para ajunan ka'dinto, para rabu, ampon maso' ka standar ibadah. Bâdâ hadis riwayat Muslim. Bâdâ orèng mator ka Rasulullah, "Ara'aita idza shallaitul maktubat, wa shumtu Ramadan, wa ahlaltul halal, wa harramtul haram, wa lam azid ala dzalika syai'an, a adkhulul jannah?" Faqala, "Na'am." Wis, rawahu Muslim. Ta' parcajâ nèka kan lopot, ya. Hadis sahih, ya. Kadhi ponapa pendapat ajunan Kanjeng Nabi? Mènabi abdhina abhâjâng lèma' bâkto. Abdhina apowasa è bulân Ramadan. Sè èkakan bhârâng halal. Bhârâng haram èjhâuwin. Wa harramtul haram ai ijtanabtuhu. Abdhina jhâuwin bhârâng haram. Wa lam azid ala dzalika syai'an. Abdhina ta' nambâi polè ibadah Nabi. Ghân ghânèka ghun, kop-cokop ghânèka. Berarti ta' qobliyah, ta' ba'diyah, ta' duha, ta' tahajjud. Kan sapanèka kan? Pas mator, "A adkhulul jannah?" Bâ' bisa maso' sowarghâ abdhina? Jhâ' abdhina nakal. Qala, "Na'am." Maso'. Bâ jhâ' ghighir. Jhâ' hadis bâdâ. Mon ghulâ bhâi-ghâbâi kan lècèk nyamana. Hadis rawahu Muslim. Tong. Dua, indikatornya adalah sampèyan insyaallah salamet. Insyaallah. Insyaallah salamet. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Orèng ka'dinto bhâkal èpaghâmpang kalakowan di mana pertama kali itu tujuan diciptakan. Mènabi ècèpta kaangghuy maso' naraka, orèng ka'dinto odi'na èpaghâmpang kalakowan naraka. Bâ'na lakowa bhâghus, burung. Bâ'na lakowa bhâghus, burung. Bâ'na lakowa bhâghus, burung. Mon kalakowan naraka, ghâmpang. Nemmo malolo pèssè. Nemmo, bân kenceng. Anjân RCTI, ghuru. Ingat, kejahatan bila ada niat dan ada kesempatan. Ya kan, iku. Percayalah, kan, iku. Pon. Bang Napi rowa lambâ' èngam, kan. Èngghi, Bang Napi sè totop matana sèttong, lho. Waspadalah, kan, iku lah. Kejahatan bila ada niat dan ada kesempatan. Lè malolo bâdâ kesempatan. Lè, mon orèng ka'dinto para rabu ècèpta kaangghuy maso' sowarghâ, kalakowan bhâghus èpaghâmpang malolo. Alakowa jhubâ', burung malolo. Ka'dinto tandhâ awal, insyaallah salamet. Insyaallah salamet. Ya, mon nyarè sè bâk nyaman, ya nalpè' ka Kanjeng Nabi, mabânnya' maca shalawat torè, pon. Ya, rèng nèka rèng dâlem ghâllu, nah. An rèng dâlem. Dhâddhi lagghu' ompama malaèkat marèksanè, "Dâ' marè maso' sowarghâ. Sapa nyoro?" "Nabi Muhammad." Dhâddhi tao mon dâ' iyâ. Padâ bân lambâ' kanto Cifat Hor ghi' mokka' gudang rowa. Hah? Nebbhâs bhâko, ollè maso' bhâko ka kanto, ta' parè. Mon andi' tokang tèmbhâng neng dâlem, maso', maso'. Makè la kualitas sajhubâ', maso'. Arapa? Dhi' rèng dâlem. Ayo tanya'aghi. Dhi' rèng dâlem. Bârâmpa bal? 30, bân budi. Arè nyamana kebijakan. Nah, Allah nèka andi' kebijakan, bro. Kebijakan. Maro noro' kalakowanna Allah. Jhâ' sè andi' sowarghâ Allah, sè andi' naraka Allah. Mangkana Kifayatul Atqiya, mon bâdâ orèng makè la bhâjâng ibadah, kèngèng pakon Allah maso' naraka. So maso'. Jhâ' jârèya kèng maso' naraka kèng polana ollèna pakonan, bânnè kèng polana èsèksa. Ta' kèra panas, èko. Kèng Allah terro mapaddhângnga bahwa tidak ada sè bisa maksa Allah. Mon Allah maksa. Ta' adâ' sè bisa ro-nyoro Allah. Mon nyoro, èngghi nyoro. Itulah Allah. Mangkana jhâ' ro-noro urusanna Allah. Abâ' kènto kabulâ, Allah kènto Pangèran, berarti la pasra'aghin. Mènabi pasra dâ' ka ajunanèpon Allah, Allah yang akan menghandle semuanya. Allah sè bhâkal ngator sadhâjâna. Bilâ ngator sadhâjâna Allah, ka'dinto berarti kaulâ bân ajunan bhâkal èberri'na kaghâmpangan sareng Allah. Ampon, la, Dul, ta' cocok modâ, Dul. Bâ' kabidhâ la. Saka'dinto, pamator, malar moghâ bânnya' manfaat. Mènabi sala, lopot, kèng budhuna Muhammad Musleh Adnan. Mènabi bâdâ bhârâng sè lerres, mènangka kèng fadl dâri ajunanèpon Allah. Sekali lagi, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.